khutle hanyane moratuwa wa ka ha re so qetile ho qeta ko re fekanywa ke ha o se ke sa tseme le rona ke sekwaelana sa pizza efeng ka bona o monate ha nne a thaba batho se bile ba bitsana ba ratuwa o ke ba utlwisisa wena ha ke re wena o mahamba yeto ha o notho ka ba iutlwa la ba tseba o ntso go utea o senyana o go utlwa fela le ka mogotso o bua le nna ka ke bona e ntse hlapoloa thabatse ka ena ka hlonyena ya hao sis taba eno o se ka itshwenya ka yona mamatha ke taba e nyenyana fela se ke le moholo wa ke nka ke tla e bona mpa wa utlwa ngwana ka itlo hlaya ka re ko o lahlile la ba ka mpotsa hore na o kae ke tla ba hlalosetsa fela hore nna le wena ntse re le hantle ntho le motswadi wa ka ha o tshwara ko gore se re tshaba le ho bona o tshwere fono o ntse o penya re ipotsa hore na ebe ha o bitsetse direko ditsotsi na ke bona o itatetse tšhelete ena ya direko ho o bile mo tsamayng o nyetsa batho o utlwa le ka re ba kgahlanong le yona ha ke re tjhe wa tseba le bodimo ba pelo ya hao ha wa thaba re ka thabela wa tsa nna ke nana hore se ntseng se baka mehosho e ke taba ya letswai fela ho yena mo o bolela nna se ka qetse o lahle o jole ya moqeta tu le moqeta mpa a go jwetsa o e sa le o ikwalla le sephephe ka mo wa sa etse mosebetsi he ha o kgatha ditlhoko hana wena o kena rantabeng tseo ha ke tsebe le go nkatile hore ke etsang ha ke etseng emalego se ka ba buella ditaba tsena tsa hao tse di tshila mesebetsi ena hao e di tshila ha bo ke ha o fumane ntho eno e batla Ntireko ngwanaka ke bona o le ka tselanyane e nngwe ke sa tleng o hantle ke hantle mme Maloreko a ke kgotsa mohlomong ke shebana ke le bodutunyana ba ka nnete ke hantle kapo o fumane tšhelete o no sa e lebella direko a shempa ke re ke tlile mo sentse ke tseba hore na ke tlo fumana bokae eya le nna kutlwisiso ya ka e nempha bang o jwalo ka nnete mme Maloreko direko o shwa hore o fumane tšhelete ke fumane ka nnete ba isetse accounteng ya ka nka se o thetse nnetse ke tšho ke re ka nnete tšhelete yone ke ntho e hlokolosi ngwanaka o lokela hore o e sebedise ka bohlale le ka botlhompho yohle e le hore ka moso se ka ballela metsotso ke kopa o se ka ya moo hle mme Maloreko ke buile hore ke a tseba hore ke tlo etsang ka tšhelete ke kopa o ntshepe ke a kopa mme se ke tšho a thene re buile jwang date mme Mathabo o na le bothata bothata bo teng direko ke no fihla go fuwe tšhelete jale bothata bo kae ha direko a fuwe tšhelete empa ko o bolelletse gore na ke batla go etsagaleng o itse o batla eng mme Mathabo ke itse ke batla tšhelete ya direko ke be karolo ya yona a go tlwella o ferekana jena o tla bo fufise le meriana dintho di no tsamaya ka tsela o lebelletseng ha o sa be le mamello o tšho jwalo jwang tate ha o tšho jwalo o tlo etsa jwang hore tšhelete e tswe accounteng ya direko e kene accounteng ya ka e se jwalo nna tšhelete eno direko o tla e gala le wena sente nngwe le nngwe tla ba teng mogalong wa yona o tšho jwalo ntate o tšho nna bona tsepamisa kelello ya hao tlohella dipelaelo ga kwana ke re se re tla boka ga dioro go tswang ka lapeng
Ke nna direko ha eba mohlomong jwang. Direko. Hela dimamzo. Ho bang fela. Wena o champion. Direko, o ntlontlollelang hakale-kale. O sona jwala wena? La bo Mathibos. Fela bo feng jwale, wena o bua e feng. Direko, o tswa hokae? Dimamzo. Ke tla kwa ga dipotso tsena ka ho kaofela ke kgathetse. Nna ha ke a hodisa le tawa Direko. Hobane o ka ntlontlolla hakale-kale. Wena mma stress. Thula o re tu. Hona Direko, ke ntse ke bua le wena maobane bosibu. Wa bona boteng bo ba hao mo bo re tliseditse ditholwana tse bosula jwang. Mathabo, o mametse hantle hore na ngwana o go bakela stress ke mang? Ko go ha o swabe le o swaba. Hela, e sale ntse ke phela le Direko mona. Ha ke soka ke bona boitshwaro bona ba bo etsang. Mme hone ho hlakile hore ke wena o ntse re fetola diboteng. Ka go ka kwala molomonyana wa hao, ka go ka kwala le hahanyana le lo lo bitsa molomo. Ha go go rena pele ka ntle bohloko bang ke bona ngwana le teng. Ha ke tlo thola. O tlo tshebetsa ha o etsa molomo ka mpha Ke tsa hao tsena. Meleko ena ntse tsala mona ke ka baka la hao. Wa tseba wa mbodisetsa ngwana. O bodile o futsitse wena. Le go betsi wa nna moratua. Ka ntho wa loka. Nna go betsa hantle. Ha tshika nnete go betsa hantle. Ho etsa la bang. Le na le moiti. Go ba ne go tlile o e ka hona le koloi e fihlile o se mo le tlisitse motho. Koloi yona e utlwile ka nnete hantle. Mpa meedi yena re nena. Jwale ho etsa la bang. Ebile ke bona o le borutunyana tjena molato. Ke tabanyana e nngwe e nyahamisang tjena. O ka kgola hore re ko fihlile o sentse. A ka nnete. Maobane bosibu ha ke tsamaya ke le go bala ke sile di ga kwantse le teng ka tlung gona. O bonala go nyenyele pele re kwatse. E lo baneng a ka nyenyelela. Direko o fihlile monana a tauwe a tsamaya go bala le hantsa bua. Ho nkga fela ho phu ke le jwala ko Direko le jwala ha se ntho tse kopanang wa tse. O ha. Wa tseba ne re maketse velo ka ho maketse tje. Ko re Direko le jwala. Ne re maketse fela tje. Bo se mo Direko. Jwale ke jwala ba mofuta o fe mo bonwa mosibu kaofela. Wa tsaya masego mo ndete sepepe ha o go jwalo. Ko ha o go jwalo ho ha. Empa ha ibele bo Direko se ba sa go bale. Wa tseba ntho e Direko a yentseng. Ha re tlameha ho idumella Malereko. Wena o bua velo ka ka re nne ke idumelletse ba. Mona re tlameha ho bua jwalo ka basadi le bomme ba nang le boikarabello. Re ke pe ra dumella Direko a itaole ka tsela ena itaolang ka yona. A tseba ena ntho a yentseng ka nnete empe. O tlameha go tlo di ikarabella ha tswa mona. Fela wa tseba ntse ke sola wena Malereko. A qala jwale. O nsola ha ke entse nna. E ka gore ke nna nna go mme Direko mo mana ile teng. A ke re kwena o dumelletse hore Direko a ikutlwa e ka rona le matla ka tlung ka mo. Ha se wena. Mmathabo. Ke ne re tlo etsa jwang rona ha molao no lokolla gore Direko e benang ka matla ka tlung ka mo. Ne re sena monyetla o ema molao pele. Direko ntse le ngwana. Ha tla nna o tla re tsamaisa batho ba baholo ka tlung ka mona. A ko ntjwetse mona he wena. Ka wena o no re be mangalaolang he ha o so le tjena. Empa le wena o paki Malereko hore taolo e ne le teng ka tlung ka mona ha e santsane le nna ikarabellang. He wa rata matla wa utlwa ko wa rata o tile o ko bone ho ja ha wa etsa botsotsi mohlomong Direko ka ba o file maikarabello hona jwale. Ke tseba go wena ha o tlo utlwa wena ke reng tse ke itjana go fela. Wena o rata diperere hampe. Hai moratu. Ai go bona lo burutunyana tsatsing lena. Fela tšheleteng ke a utlwisisa hai. Direko o phoqile ka nnete. Ena o phoqile ha go ka nnete.
Ko ha e sale ke qala ho utlwa sesole sa ka sa mmele se theoetse tlase tjena o ke a qala. Wa tsana nne ke nahana. Ke nahana ha o ka phomola nyanyane. Mohlomong ha o tsoa tlo le betere. Nka thabela ho phomola le wena. Ke be hloya ka sefubeng sa hao. Ha mohlomong ha ke tswa mona ke tlo ke phomotse hantle ke le betere. Ai, tjhere nna ke a lakatsa ka nnete. Ehlile ka fumana monyetlanyana o ka ngwa. Nka thaba haholo ka nnete. Ha o bete sepe ha ke re ke nne o kwena yo. Bothata ke bofeng re tla tsamaya lo phomola. Ha, tjhe ka nnete. Fela nna ke mosebetsi. Ko bone ka tla bataba tsa mofuta o bantso. Direkwa tse ntse kgakgathisa mahanana ka mane le hona jwale. E ka nna bo tlo tswa bosibu bo bong kwana. Hore ha ka iphomolela fela. Hai, wa tseba nna bua ke tshaba morato wa sefapano. Ha ke a tshaba ka nnete. O hopola hape hore tshepisitse go tla hlompha ditlhoko ka nako tsohle. Ka haebe wa ngata wa ntsotella o batla ke be betere. O tla tsamaya lo phomola le nna. Hai, wena ka one fela wa tseba go ke rata nke ka hampa. Hai, ha ona taba ya There when the sun goes down, we could walk this autumn town, find a place to be alone. Chedireko. Ha ko kgolo a tse Kopa metsi hle mme Mathabo. Direko. Ha ke tlotla ke thusa bana ba bakana ka wena ho ka babalase. Feta lo ikgella metsi. Hela. Ha se hore ke babalase hao. Wa tseba o ntshwabisitse hona go Direko. O so le letawa. Ha mme Mathabo ke utlwile hle. Ke kopa tshwarelo ka go swabisitse. O ka eme Malego. Ha ke tsebe. Ke bana le sephephe ke sa mmone ka ntle ka mane. Ke kgola ba ikwalletse ka kamoreng ya sephephe. Ke matseba. Kwalle jwana mme Mathabo. Wena ona le ntho tse ngata hampe tse o sa di tsebeng. Ene ha go bommamela ke batla ho jetsa dintho. Tla di kgola ba ditaba tsena mme Mathabo ba wena le mme Malego le dula le lwana nako ena kaofela. Direko. Bula mahlo Direko. O tswa kae mme Malego? Hela moradi o so tswile. Mme Malego. O tswa kae? Ntse ke le ka ntle ka mona nna. Hona le bothata. O le shano wena Malego. Ntse ikwalletse le mohlankana wa hao e thweng ke sephephe ka mono. Mme Malego ditaba tse ke di utlwang ke dinnete. Direko o tlo kgola Mathabo ho ina le nna. Ntle la bo so lebetse gore Mathabo ke motho wa mofuta o feng. Le entse mantlwaneng le sephephe wa hao wena Malego. Le entse mantlwaneng mona. Mona teng Direko ke kopa ho tshireletse ntate sephephe. Ka nnete. Nna wa tseba ha ke na bothata le ha ntse ke welwa ke le mo. Go ga ke na bothata. Ku tlwaleng ferekanya. Hele. Le dia lapeng mona seriti le dia seriti sa lelapa lena wena Malego. Direko motho ena ka nnete. O kwa nna ke mang a buang ka seriti. Direko o tlo kgola Mathabo ka ntho tsa di buang hore ke nna di etsang. A tseba ke a go nke ke le sie ka ditaba tsena tsa lona. Wena o habile kae ka go ipea hantle go Direko mo gore nna ntho e habile. Utlwa. Ke ipeha hantle ha ke bolela mesebetsi ya hao e ditshila. Ebe o nana hore Direko o tla o tshwafisa ditjhelete tse tsa hae. Yeno yona ke tlotla ke e tshwasa tjhelete ya Direko. O tla mpotsa ke tla o jetsa. O tseba go uwetsa Direko o tlo ja tjhelete ya hae le mmae. Gore re tlo e jella mahlong a hao mona o ntse o shebile. Ke haeba ke seng Mathabo Mokwena. Ke haebe ke se dikeledi. Ya o tshwedisitse ngwana le mafa ohle.
Ba ska nyamela ke se Hlena ke nyametse ke ntse ke le teng hle ngwanana. ai bo se le ka makgetlo ke letsa phone ya mosebetsing wa hao ke utlwa ho thwa wa theoela. Phephi hle ke le ka lebala ho jwetsa hore ke nkile leave ya ntse ke sebetsana le taba ena ya ditjhelete. Tjhelete o no tlameha ngwanana ke a se nahana stress sa teng le ho itlhophela mathankong. Wa utlwa jwale ngwanana. O thudiswa neng he? Ke re tlo e ntsha moya. Ne ke fumana maobane. A ngetsitse transfer maobane. Hao. O thwe ke ntho e jwang nna? Ha sa re popile ha re sa lwetsa metswalle ya rona. Hle ngwanana Phephi. A tseba taba ene ne ja ka hlong hona ho ne le ke sa nahane le hore ke tlo tla ke e thola. Ke hore ne sempa ke re fela ke mpe ke bone e kene. Fela tjena ke motho wa ho qetela wa hore o ka mo patela ditaba tsena motswalle. Se ke kopile tshwarelo hle motswalle. Ko kota outing. Re tla bua ka ditshwarelo outing mono. Sharp. Ntate Sepe. Ke tlo kopa thuso ha hore ke re mathele toropong hle. Wa hona bothata o se dirako. O no tsho go itlegene. Ke kopa hle re ntate le hore tle re etse dintho ka nako. Direko e le go tlo etsa dintho ntle le thuso ya ka. Tjhe se ngwana jwale mme Malareko. Empa nka ka utlwa ke e hloka. Ke tla watamela ke a tshepisa. E tshaba tjhelete. Ke kopa o ntshepe. O tla bona hore ke hodile. Ha o se dirako. Le ke kopa go tla mphumana ka ntle mpe ke change fela. Ha o hlapa ke ntate Sepe o change fela. Ha o jwa. Uloza mabuphelo. Tuha.